Tân ar y Comin, Llew Jones. Pennod 17. Gwerthodd Tim Boswell y ferlen a'i Ebol yn ffair crymych am 450 a 15 swllt i ffermwr o ardal Aberteifi wedi hir hocan a theiri a bargeinio. Roedd y ffarmwr wedi mynnu cael 5 swllt o lwc yn ôl o'r 520 roedd Tim wedi mynnu ei cael am y ddau, ond roedd y sipsi'n ddigon bodlon ar y ddel serch hynny. Yn y ffair y prynhawn nhw, fe brynodd Tim rhywbeth y bu'n meddwl i brynu ers mwy na blwyddyn, sef milgi. Nid oedd yn filgi o waed pur chwaith, oherwydd roedd blewyn garw ar ei gorff main, ac fel y gwir pawb, croen llefn sy'n gan filgwrn o fryd pur. Ond edrychai'n gyd i allus, a chredai Tim y gallai ei dreino i fod yn gyd da at y gwaith oedd ganddo mewn golwg, sef dal cwningod a sgwarnogod ar y slei ar dir pobl eraill. Un Lloyd oedd y ci, a cherddau o gwmpas a golwg wedi dyfaru dod i'r byd arno. Ond roedd hynny wedyn yn nodweddiadol o'r bryd yma. Fe gostiodd y ci 15 swllt iddo, ac yn awr, fe gerddau o gwmpas y ffair ar anifail ar linyn ganddo. Edrychai'n sipsi bob modfedd ohono, a'r milgi wrth ei sodle a mwffler lliwgar am ei wddf a'r trwsus tin am ei goesau. Ond nid 15 swllt oedd y cyfan a wario Tim Boswell yn ffair crymych. Roedd yr hen edydd wedi bod yn sôn yn ddiweddar bod angen arni troli i fynd o gwmpas y tai i werthu ac i fegian ac i ddweud ffortiwn. Can ei bod hi wedi mynd yn rhy hen ac anystwyth gan y rheumatic i gerdded ymhell mwyach. Troli oedd enw'r sipsiwn ar y fath o gart ysgafn fflat a ddefnyddiant i gludo pethau fel pegiau, basgedi, her, sgrap a nwyddau o bob math. Tua chanol y prynawn wedi cerdded o gwmpas i edrych ar bopeth yn y ffair. Fe welodd Tim yr union beth oedd eisiau ar ei fodryb, sef troli fechan dwt a 2 olwyn ysgafn, yn cael ei thynnu gan ferlyn mynydd blewog. Wedi holi, cafodd mae'n o sipsiwn Sir Gyfyrddin, Paddy Smith oedd yn perchen y droli ar Merlin. Roedd y gan Paddy droli arall yn y ffair un mwy o faint. Yn honno, roedd ei wraig a'i blant lluosog wedi dod i'r ffair y diwrnod hwnnw. Yn ffodus i Tim Boswell, roedd ar Paddy angen mawr am dipyn o arian sychion yn ei law, gan fod ei deulu mor niferus, ac wedi awr gyfan o ddadle, fe gafodd y droli ar Merlin blewog am 12 pint. Roedd hi'n hwyr yn y prynawn erbyn hyn, ac aeth Tim a'r milgi Llwyd gydag ef am dro o gwmpas stondinau'r ffair. Roedd y goleadau ynghlyn o gwmpas y ceffylau bach ar stondinau seithi'n barod, nad oedd ond wedi dechrau nosi, ac roedd sŵn y miwsig yn fyddarol. Yna, fe gwelodd hi. Roedd yna wedi fod yn trio i law ar y stondin seithi ac wedi troi symud ymlaen at stondin arall pan fi bron a tharon i herbyn. Ddôl Nant. Adnabu'r ddau ei gilydd ar unwaith, bod y ddau wedi newid llawer pan welsant ei gilydd o'r blaen. Daliodd Tim ei anadl wrth edrych arni. Roedd ganddi rhyw fath o het neu fonet o ddefnydd ysgan, fel gwawn a welsai ar y Comin ar ambell fore yn yr hydre. Ac o dan yr het yr wyneb deliced prydferth a'r gwallt golen ymwthio allan yn bryfoclyd. Ffroc wen lan a rhymyn tenau y goch am y godre ac am y goler a'r wasg. Edrychodd ethau'n hir ar y llanc o'i blaen. Synodd fel roedd e wedi tyfu. Edrychai mor grif ac mor henedd rhywsut. A'i lygaid, meddyliodd. Oedden nhw'n arfer bod mor eithriadol o las? Helo, meddai Tim. Erbyn hyn roedd e wedi sylwi fod 2 ferch arall ifanc gyda Megan. Roedd rheini wedi symud mlaen gamneu ddau nawr ac edrychant yn ôl yn syn ar ei ffrind, oedd wedi aros i siarad ag un o'r sipsiwn. Ble ti di bod? Gyfynodd Megan. Mae'n stori hir. Wedi bod i ffwrdd. Pam neddys ti nôl? Cododd Tim ei eiliau. Wel, o'n i ddim yn meddwl aros i ffwrdd am byth. Y gaseg ar Ebol ydyn nhw'n iawn? Mae'r gaseg wedi marw. Roedd llais y sipsi'n llawn siom. Llynedd, blwyddyn i nawr. Fe arweddodd lawr yn y ca, a marw. Be distawrwydd rhyngddynt am foment. Ar Ebol, gyfynodd Tim. Mae e'n iawn. Mae e'n geffil nawr, nid Ebol. Mi fyddai'n dod i'w mofi ne. Pryd? Sylwodd ar yr olwg o fydus ar wyneb hardd Megan. Fori mwy na thebyg. Dechreuodd Megan wrido. Roedd e'n swno, mor ddifater, mor awdurdodol. Ar ôl 2 flynedd, roedd yn golygu dod a mynd ar Ebol gydag e.
Edrychodd yn ddig arno ei llygaid yn fflachio. Am y tro cyntaf, gwelodd y milgi yn ei ymyl. I Megan, roedd rhywbeth yn wrthyn ynghylch y creadur garw a'i gynffon rhwng ei goesau. Yna, edrychodd am y trwsus tin am goesau Tim ac ar y mwffler am ei wddf. Sipsi oedd hwn, meddyliodd. Byddai hen ŵr bonheddig Bryn Brain byth yn arddel hwn. Gwelodd ei dwy ffrind yn gwenu braidd yn wawdlyd arni. A gwridodd yn waith. Byddai'n rhaid iddi fynd a'i adael unwaith. Ond tybed na allai hi rwystro rhag dod i Ddôl Nant i mofyn fflach. Mae yna bobl wedi bod yn edrych amdana ti. Y polis y fe? Ie, fe fi oedd detectif unwaith. Beth oedd eisiau? Eisiau dod o hyd i ti. Meddai Tim. Dwi ddim wedi wneud im un drwg. Fi es i'n ddigon dwl i'r redeg bant o'r blaen, ond crwt bach o'n i brydni. O ie, mae dy fi rhywbeth sy'n perthyn i ti hefyd. Beth yw e? Fe gei di weld fori. Fe ddwy ag e. Yw dy dad a dy frawd yn iawn a dy fam? Ydyn. Gwyddai Megan y dylai ddweud wrtho am yr hyn ŵr bonheddig yn y rols mawr oedd wedi bod yn holi am ei gylch. Ond ni wnaeth. Mae'n y waled hefyd, meddai Tim. Dweud wrth dy dad a dy fam y byddai'n galw am honno. Roedd dau sipsi ifanc oedd wedi cael glasied neu ddau'n ormod wedi dod hibo ac wedi aros ar ôl nabo Tim a gweld y ferch hardd yn siarad ag e. Ei, dyrai nôl i'r Comin heno, Tim, gweiddodd un ohonynt. Ie, ar ddwy arall na hefyd mwys, meddai'r llall. Roedd wyneb Megan wedi fflamio wedyn, a hyd yn oed Tim wedi gwrido ychydig. Rhythrodd Megan oddi wrtho ac ati dwy ffrind, a chwarddodd y ddau sipsi meddw'n uchel. Yna, roedd y tair geneth wedi diflannu yng nghanol y dorf o gwmpas y stondinau. Tranoeth i ffair crymych, cododd Tim Boswell yn fore, ac ath i lawr yr nant i molchi, ac i mofyn dŵr i wneud te. Gorweddai'r gwlith ar y borfa fer, ac roedd distawrwydd y bore bach o gwmpas y lle i gyd. Gosododd yr hen fwced tolciog oedd ganddo i ddal dŵr, lawr ar y geilan, ac ath ar ei beluniau a chodi llond ei ddwylo sawl gwaith o ddŵr oer dros ei wyneb. Nid oedd ganddo sebon na thywel. Sychodd ei wyneb a'i fwffler coch a gwyn. Pan oedd ar fi'n rhoi'r bwced yn ôl i'r dŵr i'w lenwi, gwelodd ferch ifanc yn dod tuag ato a stên yn ei llaw. Gwyddai mai dyna'r ferch ddiethyr, a welsa'r tro cyntaf wrth y tân yn noson honno y cyrraeddodd ef a'i hen fodryb yn ôl o Glasgow. Erbyn hyn, fe wyddai Tim ychydig mwy amdani. Ei henw oedd Eldora Wood, merch i frawd Seci Wood, oedd wedi priodi a Gwyddeles. Ymhen rhai blynyddoedd roedd tad yr uneth wedi marw, ac roedd y Wyddeles wedi rhedeg bant gyda rhyw sais a gadael ei merch fach, a oedd bryd hynny tua 10 oed ar y Comin heb neb i ofalu amdani. Yna, roedd Seci a'i wraig wedi cymryd gofal ohoni, a'i magu fel merch iddyn nhw ei hunain. Gwylio Tim hi'n dod tuag ato. Roedd hi newydd gribo'i gwallt di gloiw, a cherddau'n droednoth drwy'r gwlith. Bore da, Eldora, meddai Tim. Wedi codi'n fore heddi? A tithe Tim Boswell, atebodd yr eneth. Be sy'n bod? Wedi glychu'r gwely? Gwenodd Tim. Roedd hi'n hen arferiad gan y sipsiwn. Os bydde rhywun wedi codi'n fore iawn, rhywbeth go anarferol yn ei hanes nhw. I ofyn iddo, a oedd wedi glychu'r gwely? Na, meddai Tim. Fe fyddwn ni'n symud ymlaen bore yma. O? A tinc bach siomedig yn ei llais. Ni allai Tim fod yn siŵr. Dwi ddim yn credu mewn aros yn unman yn rhy hir, meddai. Beth arall, mae gen i dipyn o fusnes i'w setlo. Plygodd y ferch ifanc dros geilan y nant fach i godi dŵr. Ond cyn iddi wneud, tynnodd Tim y stên o'i llaw, a pheliniodd ar y borfa a chodi'r dŵr yn ei lle. Diolch, Tim, meddai gan wenu'n feddal arno. Wrth roi dolen y stên yn ei llaw, cyffyrddodd ei dwylo a'i gilydd, ac am foment hir, edrychodd y naill i fyw llygad y llall. Yna roedd yr uneth wedi troi ymaith a chychwyn yn ôl dros y Comin at y carafannau. Gwylio Tim hi'n mynd yn osgeiddig rhwng y twmpathau eithyn. Unwaith eto, roedd hi wedi gwneud i'w galon guro'n gyflymach. Sgwedodd i ben ac eith i fyny'r llwybr ar ei hôl a'i fwced yn llawn yn ei law. Roedd hi wedi cyrraedd hyd at garafan Seci Wood erbyn hynny. Yna gwelodd Tim hi'n troi, a'i throed ar step y garafan, ac yna codi ei llaw arno. Gwelodd hi wedyn cyn cychwyn allan ar ei daith, pan oedd y garafan yn mynd am y ffordd fawr. Roedd hi'n sefyll o'i flaen yn sydyn,
ar borfa'r Comin. Mae secyn dweud y bydd y lan tua Sir Aberteifi'r haf ma. Tua Aberystwyth ffordd na. Mae e'n dweud fod llawer o arian i'w gael ffordd na. Oddi wrth yr ymwelwyr. Byddi di'n debyg o fynd lan ffordd na? Ni stopio Tim y garafan. Eisteddai ar y siafft ar awennau yn un llaw a'i chwip yn y llall. Ond wrth fynd heibio i'r uneth fe ddywedodd gan Weni lawr ynni. Mae'n bosib, odi, mae'n ddigon posib nawr. Yp, Daisy, yp. Roedd hi'n ddau o'r glwch y prynawn pan dynnodd Tim y garafan i mewn i'r cilcyn bach o ddaear yn ymyl yr afon lle roedd hi dat ci yr hen Alf Boswell wedi marw. A lle roedd y gaseg yr un noson ofnadw wedi bwrw ebol newydd. Nid oedd yr un garafan sipsiwn arall ar y comin bach y prynawn hwnnw, ac am unwaith fe deimlai Tim yn falch o hynny. Wrth dynnu'r gaseg yn rhydd o'r garafan a'i gollwng i bori, llifau'r atgofion yn ôl. Cofiodd fel yr oedd e wedi ceisio deffro'r hen ŵr a oedd wedi bod yn gorwedd mor llonydd o dan y flanced garpiog. A chofiodd yn fyw iawn am yr olwg oedd ar ei wyneb hen pan edrychodd arno o'r diwedd. Cofiodd am y tân mawr a losgodd y garafan a'r corff. Erbyn hyn, roedd e'n ddigon hen i wybod na allai'r corff fod wedi llosgu'n llwyr. Rhaid bod yr esgyn ar ôl. Beth oedd wedi digwydd yr hen i tybed? A oedd y polis yn debyg o fod ar ei ôl o hyd? Yna, neidiodd ei feddwl yn ôl at ferch hardd Ddôl Nant a welsai yn y ffair. Ar ôl tynnu'r gaseg yn rhydd, a tu ôl i'r garafan, a thynnu'r merlin bach blewog a ddyn tynnu'r droli yn rhydd hefyd. Cyn bo hir, roedd hwnnw'n pori yn ymyl y gaseg. Edrychodd ar y milgi Llwyd oedd wedi ei glymu o dan y garafan. Na, fe gai fod man lle roedd, meddyliodd. Pe bain cael mynd yn rhydd, falle mae yng Sir Gyfyrddin y byddai'n stopo. Wedyn, aeth ati i chwilio am goed sychion i gychwyn tân arall. Mary Ifans a welodd y droli fach yn dod lawr y lôn am y tŷ. Roedd hi'n glanau'r llofft pan glywodd hi sŵn o lwynion a charnau ceffyl. Aeth i'r ffenest agored a gweld golygfa go ryfedd. Ar ben blaen y droli, a'i goesau'n hongian tua'r llawr, roedd sipsi ifanc a'i wyneb yn frown a mwffler lliwgar am ei wddf. Yn eistedd ar ganol y droli, fel iar yn gori, roedd hen wraig yn ei dŷ i gyd. Ar ei fen, roedd anferth o het fawr ddi. Edrychai fel pe bai'n perthyn i oes y frenhines Victoria. Sipsiwn. Gwelodd Mrs Ifans ei gŵr a Gwilym yn dod allan o'r beidi. Roedd yn wythau wedi clywed sŵn y gart ar ceffyl. Stopiodd y droli fach ar ganol y biarth, a neidiodd y sipsi'n ysgafn i'r llawr. Tim, gweiddodd Gwilym. Tim yw e! Tim? Doedd bosib, meddai Mrs Ifans wrth ei hun. Mae Tim oedd hwn. Bod Megan wedi dweud wrth i ar ôl dychwelyd o'r ffair i fod yn dod. Ond roedd ei wedi tyfu cymaint. Rhythrodd ei lawr y grisiau i'r llawr. Be si, mam? Gyfnodd Megan, a oedd yn dod allan o'r gegin. Tim! Mae Tim Boswell wedi dod. Pam gyrraeddodd Mrs Ifans y drws, roedd yr hen wraig yn dringo'n drafferthus i lawr o'r droli. Tim! Gweiddodd Mrs Ifans. Ti wedi dod nôl o'r diwedd. Wel, Tim, meddai Tom Ifans, oedd wedi croesi'r biath atynt erbyn hyn. O'n i'n dechrau meddwl na wylen ni byth mohono ti to fachgen. Wel, siwmai, Tim, meddai'r cochyn gan Weni. Edrychai Tim mae hen fodryb yn syn wrth glywed yr holl gyfarchion hyn. Yna gwelodd y llanc Megan yn sefyll ar ben y drws. Roedd ffedog fach dwt amdani gan ei bod wedi bod yn gweithio yn y gegin. Hongiannau ei gwallt melyn yn rhydd o gwmpas ei wyneb tlws. A chofiodd Tim yn nifer y weithiau roedd e wedi meddwl am yr union wyneb yma pan oedd hi ffwrdd yn Glasgow. Wel, dewch i'r tŷ i gael te gyda ni, meddai Mrs Ifans. Na, meddai Tim mae lais yn siarp ac yn uchel. Yn ddigon uchel i Megan ei glywed o'r drws. Ar ôl i'r na yn asyrthio fel ergyd yn ei misg. Ni wyddai neb yn iawn beth i'w ddweud nesa. Rwy wedi dod i moyn yr ebol, meddai Tim o'r diwedd. Edrychodd Tom Ifans ar ei wraig yna draw at y drws lle roedd Megan yn sefyll. Ie, wrth gwrs, meddai. Yna daeth rhyw sŵn o'r drws a throdd pawb i pen. Roedd Megan wedi codi ei dwylot i wyneb a rhedeg yn ôl i'r tŷ. A'i crio oedd hi? Gyfnodd Tim i'w hunan. Yna eglurodd Tom Ifans. Mae Megan mae wedi cymryd at yr ebol yn arw iawn, Tim. Mae hi'n treulio oriau gyda ge, ac fe fydd hi'n hireithi ar ei ole.
Bod I mam a finne wedi I rybuddio hi a bydde ti siŵr o ddod nôl rhyw ddwrnod I fynd ag e. Gyda llaw, fydde ti'n barod I werthu e? Cofio allai ddim rhoi werthau I ti. Distawrwydd eto ar y biarth. Edrychai'r hen wraig ar Tim. Ble mae e? Gofynnodd Tim. Mae lawr yn y cad yn yr ydlan fan hyn. Licio ti weld e nawr? Ie, meddai Tim. Aeth Tom Ifans, Gwilym a Tim I lawr ar draws y biarth. Roedd y ceffyl yn y glwyd yn ei disgwyl. Agorodd Tim ei lygaid led y pen. Beth oedd hwn? Doedd eriod wedi meddwl y byddai'r ebol bach hwnnw gynt yn dod yn geffyl fel hwn. A'i mab yr hen gaseg oedd e? Doedd bosib. Roedd yn uwch ac yn fwy lluniau o dipyn, bod honno'n greadur digon arbennig. Ond hwn, gwyddai Tim, mae ceffyl gwir bonheddig oedd hwn. Roedd e o fryd uchel, ac eto sut y gallai hynny fod? Aeth y nes at yr ebol perffaith. Cododd ei law at ei drwy'n melfed, ond tynnodd y creadur ei ben yn ôl yn wyllt oddi wrtho. Mae wedi tyfu'n geffyl ifanc pert ond yw e, meddai Tom Ifans. Ydy, atebodd Tim. Mae hwn yn werth arian mawr, Mr Ifans. Sgwedodd Tom Ifans I ben. Mae'n debyg wir, Tim. Mwy o arian allai I fforddio o dipyn. Ond o'n i'n meddwl I gael e dipyn yn rhatach gan mae ni magodd e. Gwelodd lygad gleision Tim yn edrych arno ac fe stopiodd. Faint oeddech chi'n barod I gynnig amdano fe, Mr Ifans? Gofynnodd Tim. Rwy'n mynd I gynnig y swm y gallai fforddio, Tim, ac rwy'n gwneud hynny mwyn Megan, am I bod I wedi serchu yn yr ebol. 5 punt ar 20. Oedd y sipsi ar fi'n dweud wrtho nad oedd hynny ddim hanner, na chwarter digon am y fath anifel, pan glywodd yr ebol yn gwiryru'n isel, ac yna rithro nôl at y glwyd. Trodd Tim ei ben a gweld fod Megan wedi dod lawr atynt. Doedd e ddim wedi clywed sŵn I throed, ond roedd clust yr ebol yn feinach. Roedd e wedi chlywed a'i adnabod. Pwysodd ei ben dros y glwyd, ac aeth Megan ato. Gweryrodd yr ebol yn fodlon eto, pan gydiodd yr uneth yn ei ben lluniaudd a phwyso'i boch yn erbyn ei drwyn. Rhaid I fi gael amser I feddwl am y cynnig na, Mr Ifans, meddai'r sipsi. Wrth gwrs, Tim. Fe gawn ni drafod y mater fori. Does dim bris. Beth bynnag. Mae gyda ni bethau pwysicach i'w trafod gyda ti nawr. Direi'r ti. A chyda'r gair, gychwynodd Tom Ifans I fyny'r clos serth.